Sadar Hills, Kangpokpi District gamkai sunga um K. Songlun kho kihal lhahna chunga chun lainat aum lheh jengin, nisim 26 January 2026 nikho a Zeliangrong United Front, ZUF le NSCN-IM hidinga ginmo um thingnoi mi hon kani lei bol ahi tia hiche kho chu ngohna ana nei uva, in le lou ho, khosung ho hal lhahna ana nei u hi mi tampi akikipah poi, mi tampi alainat lheh in, hiche Kukite le Meiteite, ahilouva Nagate, ahilouva le hitia hi gamsung boina hung sosangna dinga hi alampi phapen khat ahi. Khosung mite seidan in, hiche nikho chun thingnoi mi ho chu khosung ahung lut uvin, phone ho jouse hi achom ngim uvin, in ho chu ban neichan ahal uve tin thulhuh chun akimun ahi. Chutah le khosung haosapu le achapa jong twi pipe sema che hon ahin, amani jong chu akhut akeng akan uvin, ana vo uve tin jong akiseiyin, khosunga numei ni jeng jong hunamin ana kikaidoh in, ana kihentup in, achenna lhon in jeng jong chu ana kihal lhah e. Hichea numei khat pen nu hi kum 100 vel mi ahitai tin akisei ahi. Tehse nunao chapang adiplou hiding dan ahi. Hiche toh kisai a hin video khat na chun ZUF te in clarification eiding ham, kihonna ti ding ham, ahilouva le jouseina ti ding ham, ajum mat uva chu hung hap u ti ding ham, amaho chun ijat sei u jongle chun la, mihon amaho chu kingoh ahitan, kithen honna tobang khat ahin nei u, ahilouva le hiche amahon ahin sei u, ahung viral chu ipi ham ti a le hin hitin ahin sei uvin ahi. Video khat in keiho ZUF Tiger Force hon hiche nikho 26 January 2026 ni a hin hiche kho in kahal lha, in kho ho hi kahal lha to uve. Igamsung uva achen diu phal ahipoi akitin ahi. Amahon aseina uva chun, mipi in hitin sei jongle keiho vang kahipouve. Keihon kahin hilchet nom u chu ZUF Kamson Group kiti pen hi mi koima umtalou ahitai ati chu na. Ahile asei be kit nauva chun, hiche a aum sese jong chu NSCN-IM a lut chai u ahitan, hijenga chu, hiche a chu, hiche thilsoh chungchang a hi ZUF Zenchui Group mina thu kisei a thil kibol dan a um ahin, keihon vang natna himhim ima kanei pouve. Aphalou, eimi ho chunga kibol jouse hi NSCN-IM ho thilbol ngen ahin, amaho le Rongmei sunga aphalou kah lah a khat le khat, khat le ni hitobang bol ho ahin um jiuve, keiho kajao pouve tin kithen honna ahin bol uvin ahi. Hitoh kisai a chun amahon kithen honna a ijakai jat jat bol u hen lang, sei u hen lang, thu tampi sei jongle akanna umtalou ahi. Ajeh chu mi tampi in ajo u asei chu kihe ahi. Hiche toh kisai a chu khonunga jong amaho le amaho hung kijumso kit nalai u ahin. Hiche abanban ho chu ihin sei diu ahi. Amaho kithen honna ijat um jongle mi tampin ki-oilou, mi tampin mo kichan ahi. Amaho chu amaho ahitauvin ahi. Ijat in kithen hon jong akan talou ahi. Tua hi asalai ahin so diu ham, iti ding ham, hiche bou hi abat u ahitai. Ahile, hiche thilsoh chungchang a hi ZUF in kithen honna ahin bol ham iti a le hin, khonunga chu amaho le amaho hung kijumso kit tau chu. Amaho thil khat ahung kiso kit chu ipi ham tia le, amaho mama hin ti dan hin sei uvin ahi. Kani lei kibol le, pupa gam a agu a hung chaulut ho chunga hi natohna kanei u ahi, ahin ti kit u chu na. Nidan kah khat sunga chu hitia chu jou jouva kichim lele jing u ahi. Hiche laiya thu ahin seina uva chu, hiche amahon aseina uva chun, Zeliangrong Inpui Naga pupa gam a agu a hung chaulut ho, chule dan kal a kani lei kibol, narcotics trafficking kibol ho chunga Zeliangrong United Front, ZUF in haotah a natohna kanei u ahi, ati kit u chu. Ahile, hiche thilsoh chungchang a ZUF in thuphon abolna a chun, avel avel a gihna kinei le phat kipeh jou nungin jong, hiche sunga hin amaho in na atong tong jing uvin, hiche jeh a hi, hiche hi achung uva gotna kipe ahi. Hiche thilsoh hi nidan 12 vel dung nilhah lam ahin, hiche hi Kangpokpi District, Songnung Sadar Hills, Vaphong gamkai a dan kal a kani lei kibol ho, loubuh ho ana kihal lha ahi, ati uvin ahi. Zeliangrong Inpui Naga pupa gam hoa gamdang mi agoh a hung chaulut ho cheng theilou ding. Chule dan kal a kani lei kibol ho ZUF in kisumang jing ding ahi tin thuphon ana bol uvin ahi. Hitia hi amaho le amaho hi kisuminse deh u ahi. Tuchung thilsoh a hi adang dang sanga ZUF ho mi tampin kioimo ahi. Mi tampin a-oimo toh kithona hi amaho jong hi ani na hin amaho nau akipe, akibe jingin. Hiche thilsoh chungchang hi amahon kithen hon got jongle kan deh deh lou ahi. Hiche thilsoh chungchang a hi mi tampi in demna abol in, adeh a CoTU ho, Community on Tribal Unity hon nasatah in ZUF ho demna ana bol uvin. Amahon aseina uva chun 24 hour sunga ZUF hon kiphonna ahin nei lou, ahin nei lou uva, nahin bol lou ule, highway jouse kikhah tan ding ahi tin CoTU in kiphinna abol uvin, thuphon jong abol uvin ahi. Hiche chungchon a jong chun Kuki Organization for Human Rights Trust, KOHUR in jong nasatah in demna abol in, alang alang a demna, Pu adeh a politics lama minthang mama, jaumtah Pu Doctor Lamtinthang Holoi in jong, amaho in jong social media a alunglhai lounau ahin phong uvin. Chuteng tah jongle Pu Mangboi hin, adang dang ho lamkai ho in jong koima alunglhai pon, alunglhai louna mi tampin ahin phong uvin ahi. Hiche chungchang a jong chun adeh a hiche gamkai sunga um Sahilka kiloikhomna ho chun, haosa kiloikhom ho in jong nidan 24 sunga kipehdohna nei dinga ZUF ho chu phat tepehna ana bol uvin ahi. Hiche S Kamson lamkaina a ZUF in Kangchup Songlung kho ahal lhahna chunga Sadar Hill Chief Association in atijatna ana phong uvin, kalunglhai lounau kahin phong e atiuvin ahi. Hiche 26 January 2026 nikho a Sahilka in thuphon abolna a chun, Songlung kho hi Kangpokpi District sung K Geljang Subdivision, New Keithelmanbi PS huop sunga um Semlal Haokip haosatna Kuki kho ahin, hiche kho hi a itia kani lei bolkhalou kho khat ahi atiuvin ahi. ZUF in kani lei doudal kisah a, khosunga ahen ho mit akanpeh uva, kho ahal lhah u hi deiumlou tah ahi. Sahilka hi Kuki chon le khan vetup a pang mi kahiuvin, K Songlung kho kihal lhahna a, in le nei le gou mang ho, mipi kisuh lungnatna ho chunga, nidan 24 sunga kah a hi ZUF in Sahilka court anga abolkhelna chunga kipehdohna ahin nei a, jangdopna ahin bolna dingin phat tepehna kanei uvin ahi. Iham tia phat kitepehna sunga ZUF in akisei abol lou le, thu adih a kitanna dinga Kangpokpi District sunga um CSO ho jouse in bolthei jouse kibol ding ahi tin gihna jong abol uvin ahi. Hiche chungchang a hin nasatah a hin koima lunglhai lou ahi. Milham maimai, lamkai ho maimai, alunghan. Hiche chu kichai lou laiya, inam sepai ho in jong nasatah a demna abol ahi. Hiche chungchang a chun UPF le KNO in hiche ZUF ho jong hi demna nasatah a abol uvin ahi. Amahon aseina uva chun, nisim 26 January 2026 nikho a UPF le KNO in thusoh abol in, Kuki-Zo kho kineosah tah le lou lhou a kihinso K Songlung kho kani lei bol a kingoh a kihal lha hi hot um tah ahi. Hitobanga chaloh nei ho hi chamdel a hinkhom dinga alhinlel nau avetsah e atiuvin ahi. Hiche ZUF hon kani lei bol min putsah a K Songlung kho ahal lhah u hin Imphal phaicham mi ho toh kiguijopna anei u atahlangin, ZUF ho hi amaho Zeliangrong mite le tribal achankhompi jat le nam doudal ho toh thenglou tah a kiguijop anei jeh ahin, aum theinau kichehtah in amu, akimu thei tin asei uvin ahi. Kuki-Zo kho khat kihal lhah jeh a, khonam a thilse ahung soh le, ZUF in bou mo akipoh ding ahi tin thusoh chun abol in ahi. Hiche ZUF ho in athilbol atu bang banga at ding ahi. Kamson chunga thutanna um henlang, chule anam mite le aheng akom tribal ho duha a abol jeh in lungset in Pathen hepina nei tahen, tin UPF le KNO hon thuphon nasatah in ahin bol uvin ahi. Hiche K Songlung kho kihal lhahna ahin, alangkhat in nam sepai ho UKNA in jong Amahon aseinauva chun hiche chungchang hi NSCN-IM nasatah in ngohna anei uvin ahi. Nisim 26 January 2026 nikho a Zeliangrong United Front, ZUF Kamson Group in K. Songlung kho abulu a ahallhah hi ama cham abol hilouva, Tangkhul te lamkaina a NSCN-IM thalheng abol ahi, tia hin United Kuki National Army in ngohna anei in ahi. Hiche UKNA in thusoh abolna a chun political dialogue lhenga hunam manchah hi NSCN-IM in chonna a ahin nei jing ahitai atiuvin, Kuki Armed Group hon him le thal choi jongle Indian Constitution noiya political solution ngehna kinei ahi. Political dinmun panmun suhhatna dinga in hallhah, numei chapang suh kichatna ho akipom poi. NSCN-IM in hiche chonchan hi mangcha jongle kijana aumpon, aga jong umlou ding ahi. NSCN-IM in political a hangsanna kanei uve tin asap jing u chu tuni kho ahin atahbeh uva, atahbeh ahin boldoh uva le hunam abolna ho adalhah a, India sovereign framework noiya kihouna a pan alah angai tin asei uvin ahi. In hal, hunam kimangcha ho hin kihouna dialogue akhel theilou ding. NSCN-IM in alem a, achungnung pen a akigelna apailhah a, hunam abolna angah a, Constitution noiya ahithei ding political engagement aneina dingin UKNA chun ngehna abol uvin ahi. Hitia hi alang alanga boina, alang alanga hitia hi thil, hiche chungchanga hi, hiche kho kihalna chungchanga hi demna, seisetna, japina um gam ahitan ahi. Koima lunglhai lou ahi. Koima lunglhai lou ahi. Koi chu ba na in kihal le, khosung kihal le lunglhai ding ham? Hiche bol teitei ho chun khonung in ngaidam thum hen lang, kiseiphatna hin nei u jongle, mi noise a lah ding, gal pat phat ahitan ahi. Hiche chungchanga eihon ihet diu chu, igam, inam sung u hi i-it uva, ivenbit ding, iti mong mong itiu ham, ti mi tampi in question ikibol diu akinom in ahi. Gam le nam huhna iti pan lah diu ham? Gam le nam huhna dinga pan athahbeh lah diu. Hiche pa athahbeh a eihon jong itom pan diu ahi. Nam administration hi ahina dang bang tah a sem ding. Gam land holding system hi semtoh masat ding ahi. Igam inam sung u i-it uva venbit ding iti mong mong uva le hin, nampi gam, ahilouva igam u map ho dihtah a semdoh ding, chule khochen venchen semtoh ding. Frontline, buffer zone, settlement semhoi ding. Khotina hi alhompen a in 70, ahilouva in 100 alhompen a hi chen ding. Chuteng tahle NH itouphana ho jouse a in 500 val beh hi ichen tete diu angaiyin. Frontline, ahilouva le buffer zone hi hoitah a ivenbit cheh diu ahi. Gam le nam venbit ding le ipoimona hova manchah ding nam volunteer ho, ahilouva nam sepai hoitah khat nampin ikisem diu. Adang nampi min pana kisem ho jouse jong isuhmang diu. Khat a ikigop khom soh kei diu ahi. Politics hi ahina ding bang tah a bol tah ding. Koiman ama phatchomna dinga abol talou ding. Chule gam le nam phatchomna ding le khantou machalna dinga bou na itoh diu ahi. Igam le inam u min hitia eibol nung uva hi ikhahdoh le aboi mong mong hitan ahi. Nam mite ho athahbeh a ikigel phat diu ahung poimo mama jingin ahi. Nam natoh hi ithaset lou diu. Nam natoh hi ithaset lou diu. Nam sunga lolhinna, pachanna ahoi khat ahung um tengle nang le kei mama ding ahi. Ei, hiche koi gam ham, Kuki gam ahi. Ei, nang koi nahim, Kuki mi kahi. Hiche chu eidinga kichoihoina um mama jing ahi. Nam natohna jouse ithaset lou diu kasopite ho. Adeh a tuni kho a isei nom keu chu, lamkai ho le haosa hon tuni kho in athahbeh in ilung u gel kit u hitin. Hoi nundan hi adih tapoi. Igamsung u hoidohna dinga iti pan ilah diu ham ti joh hi igel diu apoimo ahi. Igel diu chu poimo chu ipi ham tile, tu hi ahi, ikithah sem phat. Ikithah sem phat diu, gamsunga gollhang chate ho ikigel phat diu. Chule nu le pate ho jengin jong gel u hitin, ichate ho khat khat beh hi nampi thopal dinga isol diu hi hung pha ding ahi. Ajeh chu mi jousen chih le thip haosa idei soh kei uvin ahin, nampi pasal ding i um lou u le, gam leiset i nei lou u, haona, chihna, nopna hoilai imanchah diu ham? Ahung lhung ding phat hi nangaito kha em? Lekha jong sim u hitin, chule toh thei thei jong tong u hite. Nampi a ding gelkhoh u hitin, ichateu galsat ding isol nom lou uleh future ding hi aum talou u ahi. Hijeh a chu nampi huhtup ding hi apoimo mong mong in, hinai sopite ho, nam le gam a dinga thangtomna inei thei diu apoimo ahi. Tu idinmun hi ibahpeh diuva vang le vang chun imacha ihilou diu ahi. Nam vivi jong isuhhat u angaiyin, igam a dinga pan ilah cheh diu apoimo ahi. Kanam mite, kei vang gam le nam a dinga akiti phot le kathisan in kapan jing ding ahi, kadin det jing ahi, itiuva pan ilah diu ahi. Kukiland sunga thunei vaihom ho adang dang sangin VVA ho hi isuhhat diu, nam sepai ho isuhhat diu hi ingaito diu ahi. Nam lamkai ho, ahilouva adang dang ho hoitah a tuni kho hi ikigel phat diu. Nam lamkai ipohnauva jong kitahna hinkho iman diu. Nam sunga sum le pai iboipi lou diu. Hiche hi athahbeh a tompanna inei diu apoimo ahi. Hiche toh kisai a jong hi igamsung hi ivetna le hin, min hitia eibol nung uva jong ikhahdoh lou lai ho hi igel a pohnat um tah ahin. Hiche na hiti joh hi um hita hen lang hile pha ding ham ti hi ilunga akilangin ahi. Resignation lekha ham, iham khat i, hitobang ho hi imu tokah uva mi noise le chotpha ihi diu dan hi aumin ahi. Agu a sum le pai neh natong lamkai kiti ho hi igamsung uva i um lai chan uva eiho dinga manna lentah hiding ahi. Min gam leiset aduchat jing laiya ikam binna ding u muchi ajat jat itiuva, gam nom jouse chai jeng jonga ikoi jeh tahtah u jeh uva jong hi min chance lah nom jong inei u ahi. Tuni khoa hiche isopi ho kho K Songlun kihalna chu min kani lei bol a angoh jeh uva, hiche in kihal a pansatna anei u ahi. Alangkhat a isopi ho chu kani lei bol ahipouve, komla lei ipi ipi ham bol a kivah ahipouvin ahi. Hiche isei nom chu ipi ham tile, isopi ho kani lei bol ahipon, adang adang kani lei bol mi tampi idimset thou uvin ahi. Hiche kani lei tahtah jeh a jong hi min hitia kilepna aduhdah ipi ham jou jou kichepna pouva einei u gam ahitan ahi. Hiche na hi kani lei bol tahtah ho jong athahbeh a igel diu ahi. Muchi phalou, lam chom chom phalou, itu ho jeh tahtah jong hi min kilepna changa imu a gal bolna einei u ahi. Inpi lamkai ho le adang dang lamkai CSO ho ahin, i duty ho jong hi ijou mong mong tapouve. Atheng thenga sei dinga ipi bol ding ham jong ihe tapouvin. Hitia hi lamkai imoh tuh tuh jeng toh akilou tan ahi. Lamkai jouse chu ase tina ahipon ahi. Hiche lah a jong chu apha dimset ase jong um ahi. Ase ho chu isei nau ahi. Chuteng tahle haosa ho jeng jong ivetna le hin, sum 10,000 tou duchatna a, akhomite muchi phalou itusah uva, mi noise, mi houset chan hitia hi igeilo jiuva, muchi phalou jeh a ei le ei ijat vei ikijep diu hitam? Mulam Songphel thilsoh jong chu jachat um nasah lou ham? Chuteng tahle adang dang jong hitobang hi isanga khoh khoh hung be nalai ding. Muchi phalou, thilpha ima asodoh ngailou, adang dang hahsa ito be nalai diu ahi. Houlha cha ho jeng jong kigel u hitin. Ipi atile, ikelngoi ho, nakelngoi teu, muchi phalou ho apatna vengdoh mo keh u ihiu ham? Lunggim lungdong hi vang i um lheh uvin. Nisha Rehab Center a pun hi na duty u, ahilouva i duty u najou mong mong pouve iti nom nau ahi. Tahsan lhem le tahsan dia ikinel uvin, hitia pouva i um gam tauvin ahi. Pummei choi nam gollhang nam sepai ho jong ipi meidoina in eiphah uva, hiche 15 kilometer square sung kah a busa Milong kho khat kho ni khun nam pumpi asuhjeh a eisuhboi jing kei u ham ti ho jong hi ikigel phat diu, hangsan tah a pan ilah diu ahi. Churachandpur jeng a jong pahcha lei banga pahkhom ho, ipi atile, ijat mi khat nam ding, nam dangin abol genthei, akhut thah lhouna anei a eihon imoh vetvet jeng u. Meitei in anumei hina asuhbohna, ahilouva adang dang kichepna anei, kachana gahon engbolna inei uleh ibola mei nacho bebe jiu ham? Hitobang ho hi igel diu ahi. Chuteng tah hiche lah a chu Haokip thum ho, Lamjathang Haokip le aloi agol hon jong AKT dounan ajat jat nam joh joh jong leu chun imacha phachom ding umlou ahi. kho kihal bebe ho jong Haokip kho ngen ahin, Meitei gal sunga Kacha Naga hon kho ijat hal u hitam, ijat vei eibol genthei u hitam. Imphal a mi na joh lele uvin, Kuki ho hi hitabang bang, hitabang bang hi eitiuvin, hiche pap ikipoh bep seu diu ahi. Tunin isopi K Songlun thilsoh hi thangtomna inei diu. Nam lamkai kiminphah ho jouse abonchan idemnau ahipoi. Aphang tampi um ahi. Hiche apha chu ipahcha uve. Ase ho chun, nam khankho ding gel ho chun athah beh in geldoh uhitin, panla uhitin, naloi ho thilpha bol nung chu jui uvin tia jong ikitep nom nau ahi. Hiche hi tuni kho hin eihon ana ngaito khom uhitin, ingaito khom khat diu chu ipi ham tile hin, hiche gal umna chungchon a hi, kasopite ho, kani lei kibol jehna min einuisat a pansatna inei uva, hitia chu min eiseiset u ahi. Tuchung thilsoh jong kani lei bol chet ahilou vanga isopite kho chu min kani lei bol a angoh ahi. Kani bol aphat lou dan dan chu, kani lei bol hon chihtheina ina nei diu ahi. Ibol lou vang min abol e eiti thei uva le, abol teitei ho chu iti ikihin hoi diu ham na. Hiche na hi sum le pai haosat ding idei val jongle, igam, i-in le lou gepna bep hiji ahi. Nei le gou tamtah nia hesoh genthei thohpi sanga themcha bou nia Pakai gingkhencha um aphajoi ati hi Proverb bung 15 chang 16 in. Lengpa Solomon chun haona jong tamtah aneiyin, chihna jong sangtah aneiyin, ahinla haona jong hi athupi pen in ana gel pon ahi. Ajeh chu haona hin mi asungol in Pathen lunghanna aboldohsah thei ti chu ahet ahi. Tulaiya mihao tamtah ho jong Pakai Pathen mitmu a deium lou hinkho mang ngen ahitauvin. Mihao tamtah ho achate ho chu jalenna le hoithona adimun, waterfall le viewpoint ho, chule resort mun tina Pakai douna hinkho amang gam tauvin ahi. Nu le pa tamtah in jong chate hinsona ding le miho mitmu a haosatna dim ahitheina dinga chun Pakai phal lou, nei le gouvin inchen louchen isemsah uvin, hitichun ibol uvin. Tunin hoiten veu hite kasopite ho. Pathen thusei khat hitin ana sei ahi. Nehguh le khamna theiya kilamdoh in jouse hi tujan a hi chimlha ding hile, asunga hi gih ngam lou mi ijat um dem ati chu ana. Igam u context juiya Pathen thusei hi. Gitlou le nehguh le atheng louva gari kilamdoh jouse hi hapta khat sunga accident soh ding ahi kitile, gari lhai ngam lou ijat i um ding ham? Huhhingcha hina dinga tah, huhhingcha hina dihtah kisan lou ho jouse hapta khat sunga aleiset hinkho beigam ding ahi kitile, sun le jan in huhhingna ngaicha in ka-ogin thong inte tin kasei nom in ahi. Tulai khang dinmun hi ivet le, hao ding, let ding, lal ding deinan mi tamtah chun Pakai Pathen deilou hinkho jong akicha tapon, asempa lung-oina hol sangin eima lungna hitobang ho hol ding ithao anom tan ahi. Dinmun phalou tah, phat phalou tah phat chun eiphah u ahitan. Hiche ho tobang hi athah beh a igeldoh diu, ikithah sem diu, inam sung uva dinga pan nasatah ilah diu, inam Pathen ihounauva pan nasatah ilah diu, mi nuisat dinga icha lou diu, tuchung thilsoh a hin nasatah khahdohna inei diu ahi. Hiche hi gal hi hung kipan ding ahin, nasa cheh cheh um nalai ding, ichih thei diu, nam huhna dinga pan ilah soh kei diu ahi. Tuchung thilsoh ho hi isopi in le lou kikhal, kho le veng kihal ho, amaho jouse jong Pathen in lungmonna, lhamonna nape jing tauhen.